Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Marc 2017 cónibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surkí. Mongdut doine Saindafara hoóde yíanor mazé giyé de raitta fottí department góliyaré fottí Rohingyar gór gór saik goijjé. Mongdut doine Paiyo Manji Donghali hoóde fara yíanor mazé aijja binne 6:30 bazé saik goríbolla góille de yían zana giyé. Busdongor elaka Kiyandong hoóde fara yíanor mazé ekzon Rohingyattu thiañ gunári loiyé gair kanuni biya goijjé hén hoiyaré lunthing adde óiccóre moiyé. Giyé de hailla Jenibar mazé UN e faisala goijjé, Arkanor mazé Rohingya ókkolore Bormar gormane zulum goijjé de híinolla uggúa komicon bañdiyaré saik goríbolla. Bangladecor Teknaf elakar mazé yar bout age lotiyaré hodún Rohingya refuji, zetará nam fusár loi de oktor mazé koumi nam loiyaré juçai de de híanolla hítara raisonoré stek gorí raikké. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdut doine 7 nomboror Nemrer elaka Saindafara hoóde yíanor mazé giyé de raitta thana bonzum fottí department asé de héndilla uggúa dhai, zeçé 130 zon foijjonto endilla lunccur ókkol asé, farare gíri baade farar bútore góliyaré fottí ekkán Rohingyar górore cek goijjé. Folicor mazé ítara yundus sarang saiyé, yá baade góror bútore góliyaré saik goijjé. Yá baade ítara saik gorédde oktor mazé ekzon Rohingyattu uggúa mobail fail híba loi giyé goi. Yá baade farar zimmadar óiccóre mottu hítararé duwá sólo diya foijjé. Lasottu ítara saik gorí baade giyé goi. Mongdut doine Paiyo Manji Donghali hoóde fara yíanor mazé aijja binne 6:30 bazé de tunor mazé thana bonzum department zibá asé, fottí department asé de héndilla dhai uggúa folicor farare gíjjil, yá baade farar bútore ítara saik goríbolla góille. Góli baade ehón foijjonto ki goijjé ar hondilla hondilla hálot óiye de yían hoi no fare, mogor farattú hóbor zanai de tamam Rohingya ókkolore dua goríbolla. Ar yar agottú goijjíl de endilla ódde de farare gíriyaré endilla beca beci lunthing, fulic, militari camil asé de endilla dhai góliyaré saik gorédde yíanor mazé Rohingya ókkole beca beci dhorar. Busdongor elaka Kiyandong hoóde fara yíanor mazé giyé de bicibbar din acanakor mazé raitta lunthing adde hé farar óiccóre moiyé góliyaré uggúa Rohingyare dóijje, zibár nam Abdul Malek, bafor nam Riyazu, 55 bosór umor. Híbaye, híbar femili yar agottú mori giyé goi, yá baade uggúa cádi goijjé. 3 bosór no furati cádi kiyólla goijjós gair kanuni hén hoiyaré, lunthinge dóriyaré, hé farar óiccóre mor góror mazé nigil goi, lasottu raitta óiccóre more thiañ 10,000 thiañ diyaré baade, óiccóre more hoódde binna yumor mazé aic hén hoiyaré hoiyé. Binna óiye de oktot yumor mazé giyé de éçe, óiccóre more 10 lak thiañ maiggíl, yá baade binna abbar lunthing hotún baade aiyaré 3 lak thiañ maiggíl, lasottu loibar cómot óiccóre more ódde 5 lak thiañ loiyé de yían zana giyé. Yá baade Busdongor saidor mazé ehón farar zimmadar ziín óiccóre mo ókkol asé, hítara loi hókumot loi miliyaré gorib guruba manúic ókkolore beca beci domki di thiañ lor, yá baade dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré endilla manúic ókkolore perecan gorédde yíanolla buliyaré hár elakattú Rohingya ókkolore zanaiyé. Giyé de hailla 24 taríkor din Jenibar mazé UN, yá baade Human Rights Watch, aró endilla dhoóñr dhoóñr hókukul insanor tanzim ókkol, yá baade 47 dec camil accíl, beggúnor muúntu ek awasor sáñte Arkanor mazé Rohingya ókkolore ziín 9 Októbor baade lotiyaré Borma gormane zulum goijjé, iínoré tahkik gorí baade honó faisala loi no faredde yíanolla buliyaré, híanor faisala óibolla uggúa international community loi endilla tahkik komiti bañdiyaré de façaibólla buliyaré konfarom faisala loi félaiyé. Yá baade éçe mojud accíl de Bormar nomainda, zibá Tin Leng asé íte, híanoré narazigi zahir goijjé, zibá NLD gormane komicon uggúa baindé híbaye Arkanot adde Bangladecor mazé asé de Rohingya ókkolore saik gorí baade honó rezalt no niyalati héndilla areggúa komicon bañdédde yíanoré naraz deháiye. Yá baade zibá Bormar mazé asé de president rumor speaker Zaw Htway asé, híteyo híanoré beca beci tonkid goijjé de. NLD gormane zibá Aung San Suu Kyi ye sáit komicon bani diyé, híbaye sáit gorí baade honó rezalt no niyalati areggúa komicon baindé de íba añára kobul no goijjúm, híya baade góilto no diyúm, ziín mamela gorá forer iín añára goijjá no óiti, héndilla goittó no diyúm, hén hoiyaré zibá President Rumor Speaker dórmo sára insán zothé asé híte ódode hámica hoiyé de híyan ehóno hoiyé, mogor iín honó hálotot háça no zaibou, ziyánolla UN, Umam Muttahada, yá baade Human Rights Watch aró international community ókkol, héçe bútore European Union, yá baade America, iíne fáisala goijjé de híyanolla bóliyaré híyan hámaha ói zaibou de yían zana giyé. Bangladecór Teknafor elakar mazé hodún Rohingya refugee aijja bout bosór óiye de hítarar raisénoré stay gorí raikkíl. Híyar agottú ítara raisén ókkol ódode UNHCR ottú faitó. Yá baade ziín UNHCR or zimmadar ókkol Bangladecór gorment loiyaré Rohingya refugee ókkol zimmadari gorédde asé hítara dito. Lastottú eddin inquiry mazé hítara nizor koum ar hítara Arkanottú aiccé de hén hoiyaré zahér goijjé de yíanolla bóliyaré hítarar raisénoré stay gorí raikkíl. Ehóno ódode stay goijjá asé. Hoddin age arekbar ítara dorhás diyé de yíanolla bóliyaré hítararé ehón honó din Rohingyar zimmadar ókkol asé ar oinno oinno tanzimor endilla contact asé de hítararé uzzon honó hóbor híyan hítarar sáñte óiye de yían no hoibólla dómki diyé. Yá baade héndilla refugee ókkol ziín asé híine tamam Rohingyar zimmadar ókkol ziín dec bidecór mazé asé beggúlonoré aros goijjé de ehónor thaimor mazé ítara beca beci duk perecanot asé de yíanolla bóliyaré ítarar sáñte óiye de mamela yíanoré honó surote fáisala gorí hítarar raisén wapes faibólla bóliyaré fottí uggúa Rohingyaré aros goijjé. Híya baade hodún Rohingyar mochhúr zimmadar ókkol asé, hítararé hás gorí aros goijjé de hítarar mamelagánor uore kessú nozor dibólla bóliyaré. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.